Lungbajong Youth Development Committee tiek pen LYDC ningkan trisi kecok ketalon kepadupon. Sonsi ningkan surhini ra krepo asengkan pen LYDC ahampang amahang patheksi piningan sengkan surhini ra inko retrok an sengkan trisi kecok dipu center range IB along ingdeng trisi mahang kethek arni talon pon. Sipini apor ahur LYDC amai pu dhonrong parahin pensi song alama intutpo. Apitu him ke lok mate kek sitami ing thanpor him ke lok mate kek ing thandet penapi mai padopon bangso mai long LYDC mai pu dhonrong parahin pensi mai cari porsi mai ke phalam the babu singko hin pen thanpor bangso mahang ke thegalong lumbajong arat kisung ke boy mate karbianglo tormas council atu gorenga par sai ki pipi lapen apu ki pipi mate kelang ke pangkre alam hai hu ha adi do jotten tingki che thanpon bangso mahang pathek along Gopal Teron Nirlong Be Anparta LYDC klembang piatum cetong junsi ningkan kresim hangke thekani ing samjin pen pechun pon nitum LYDC am hangke thek arni nitum ining rong pik lo same nitum pini ladak ining karong same ining rong nak ateng lo pini ki same pini nitum kopi posi ining rong redelo pini itu ingdeng kresi nitum LYDC am hangke thek arni long same nitum dak long bajong ha wada long sedame pinang an akisung ake boy ni tumlong gedo pinang akisung ke boy dos sedame dak karbiang long Thomas Council adon ri mane karbiang long Thomas Council dak council tami tibok het same tum dak long bajong ha warafan ke ni tum han kelang nang kampang kreve ajo ini ni tum dak long bajong ari soe jang tum ke hangta ni tum cicinin deder lo pin tum dak kasih song se keli ni tum 2015 pen ni tum dak non an ni tum dak indeng krisi anu pini an ke Nasi nitum ning honduk do pinian ke ingdeng kresi setame nitum kopi posi nitum ning honduk do kok ma puke karbiang long arat tum cini tha pusi nitum jong pontung pini nitum dak CM tulam rong hang sarakai pansame nitum jong pontung alang li stame arju nangji alang li stame media hoi pen stame alang li arju vek nangji alang li kopi posi nitum long bajong arat atum han nitum riso echang atum han nitum goreng awar sai na pipon pet dat loma pusi ni tum karjukang tung alang lipan roton terona hostame kidam tang hostame tami pipon pe kidam non juniti mung hut pan same anda pipon pe MAC cho siki pipon same an adang ke the long bajong ang kang akar biang long kang pe dak long bajong hol ke the nai dim lu same pini an same ko piposin nikan pho par el nikan pho par punon te ko piposin on ni tum han dak inut nut same nang hai same ni tum dak MAC na pipon pe nang pipon pe del lo min ke alangli tulam rong hang khai tami ni tum pepo lo pitami ahok lo alangli pandin ni tum chorore une alangli panda choro lo alangli pandami ni tum ki pompur alo ki pipon ateng pen si ni tum langkajan along setami ni tum ekeng pen ma ni tum dharna rally ki do pen ajo ini pen si langkajan along setami tuar pon pilo ahok lo non langmiri long setami ma di sama long same ma di pho tawuna long same la sonak thaksi alangli panda choro lo alang li pan sami tulam roh hang akai pan sami churup pik hangyang lo ni kapre pan jong tung te tulam roh hang akai sarapan si ni lit ki jong kang tung lasi ni tum ke bang jilang sami lason behave bang ke ni tum kroi kre keli pote alang li pan adon ri along setame ma konsel along sami tum ke ingdeng kri silopot la anso se penapen ke la anso se ni tum kasih song ji abang ke tum long bajong arab tum ke thurpak mo ma ni tu risoi jang tum bang ke ni tum thurnang kopu alang li sami ni tum har woreng arwa sai mani tum kereng war sai ke ni tum hana pipon bek nang po pusi News Desk Report News 24 Karbiang Lo